Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Nom Vaj Vwj, ntawm no mus kuv yuav muab zaj dab neeg pob kws ua kob kaus coj rov qab los mus hais paus ti ntsis rau nej sawv daws tau mloog. Tab sis ua ntej kuv yuav hais zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog no ces kuv yuav piav txog me ntsis ntawm zaj dab neeg hais tias zaj dab neeg no yog hais ntsig txog peb Hmoob txoj kev ua tshoob ua kos lossis yog yuav poj yuav sev. Es nim no peb Hmoob ua tshoob ua kos yuav poj yuav sev ua li cas thiab li cas yog vim los ntawm zaj dab neeg no. Ces nej sawv daws mloog zoo zoo kuv yuav muab piav na. Zaj dab neeg no mas vim thaum ub huab tais ntuj tso huab tais ntuj ntxhais nkauj ntxawm nqis los rau ntiaj teb, es thiaj li muaj zaj dab neeg no thiab Hmoob txoj kev ua tshoob ua kos thiaj ua raws nraim huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm lub neej. Thaum ub peb tej laus los yog tej niam tej txiv los yog tej hlob uas nyob rau lub teb chaws Nplog, yog hais tias koj pom luag ib tug ntxhais zoo nkauj es koj nyiam, koj xav yuav luag tus ntxhais ntawd los ua poj niam lossis yog coj los ua nyab, yuav tau mus daj mus deev mus ntxias thiab mus muab kom tau ib yam khoom qiv rau tus ntxhais ntawd. Yog hais tias txog qhov kawg kiag muab tsis tau yam khoom rau los yuav tau nyiag nqa tej yam khoom coj mus zais kom tau rau tus ntxhais ntawd tej qab lev, qab pua chaw los yog qab hauv ncoo, es mam mus nqis tsev hais. Ces thaum ntawd luag tej kev txwj laus neeg mej koob thawj com nug hais tias ua puas tau khoom lossis yog puas qiv tau khoom dab tsi rau no ces tus nraug vauv mam li hais tias yeej muaj lawm, khoom twb yeej muab tas rau nws lawm. Txawm tus ntxhais tsis lees los luag yuav mus tshawb qab txag, tshawb qab lev qab pua chaw, tshawb qab hauv ncoo. Yog tshawb tau tej yam khoom li ntawd tiag ces niam txiv nyab neej nus thiaj li tas lus, luag thiaj muab luag tus ntxhais rau yus na, yus thiaj tau coj los ua poj ua sev. Qhov no yog ntsig txog ntawm qhov uas Nuj Sis Loob mus caum pob kws ua kov kaus es khaws tau pob kws ua kov kaus txoj siv ceeb mus caum pob kws ua kov kaus. Thaum kawg huab tais ntuj nqis los cheem, Nuj Sis Loob thiaj li muab txoj siv ceeb coj los qhia hais tias kuv twb tau nws qhov khoom lawm, nws twb nyiam kuv lawm, nws twb qiv khoom rau kuv, kuv thiaj caum nws yuav ua poj niam xwb no ces huab tais ntuj thiaj muab pob kws ua kov kaus rau Nuj Sis Loob ua poj niam na. Qhov ho hais tias Nuj Sis Loob khaws tau txoj siv ceeb ntawd los ntsig txog ntawm peb txoj kev mus fi xov. Yog thaum koj coj tau luag ib tug ntxhais los lawm es koj ho yuav nqa txoj siv ceeb mus fi xov hais tias peb coj nej tus ntxhais lawm kom nej tsis txhob nrhiav no los yog vim los ntawm qhov Nuj Sis Loob nqa pob kws ua kov kaus txoj siv ceeb mus caum pob kws ua kov kaus coj mus qhia rau huab tais hais tias kuv twb tau nws txoj siv ceeb lawm, kuv yuav tsum yuav nws ua kuv poj niam no ces huab tais thiaj tws lus, Nuj Sis Loob thiaj tau pob kws ua kov kaus. Nim no peb mus fi xov thiaj nqa txoj siv ceeb mus na. Txuas ntxiv ntawm nqe thib ob yog hais txog qhov hais tias ua li cas peb mus ua tshoob peb ho yuav nqa lub kaus mus ua tshoob. Qhov no yog lub kaus ntawd yog huab tais ntxhais nkauj ntxawm lub kaus. Thaum huab tais ntxhais nkauj ntxawm yuav nqis saum ntuj los, niam huab tais muab lub kaus rau huab tais ntxhais nkauj ntxawm kwv hais tias me ntxhais, koj kwv lub kaus no mus ua neej nyob rau ntiaj teb, tsis txhob ntsia rov tom qab nawb mog. No ces nim no peb mus ua tshoob mas lub kaus tiag tiag thaum ntuj tsim teb raug yog niam tais yawm txiv npaj kwv lawv tus ntxhais rov qab los mus ua neej na, roos lawv tus ntxhais los mus ua neej. Tab sis ua mus ua los tom qab no sawv daws txom nyem ces niam tais yawm txiv npaj tsis tau ces thiaj cia rau nraug vauv npaj tom tsev no mus lawm. Ces nej nco ntsoov hais tias thaum ua tshoob yuav sawv kev rov qab los mus es mej koob hais zaj taij kaus ces tus mej koob hauv tsev thiaj li muab lub kaus coj los cob rau Nuj Sis Loob. Yog qhov ntawd yog qhov thaum niam huab tais thiab huab tais nkawd muab lub kaus rau pob kws ua kov kaus. Ces nim no niam huab tais xa hais tias koj mus ces txhob tig ntsia rov tom qab. Ces nim no peb tej ntxhais peb qua mus ua neej ces hnub sawv kev mus ntawd peb thiaj li hais tias mus ces txhob tig ntsia rov tom qab nawb me ntxhais nawb, yog li no. Dhau li ntawd los rau nqe tom ntej no ho hais txog qhov hais tias yog vim li cas peb mus ua tshoob thiaj li yuav muaj tus niam tais ntsuab. Nim no mas peb xav hais tias tus niam tais ntsuab yog tus mus ua nkauj nyab luag, tsam nkauj nyab ho muaj tej qub hluas nraug lossis tej qub phooj qub ywg es ho nyiag kev mus ntsib los yog mus tham lawm. Tab sis tiag tiag thaum ub yog huab tais ntuj muab pob kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd ob leeg rau Nuj Sis Loob, ces Nuj Sis Loob coj tau ob tug poj niam tib txhij los tsev. Mas nim no peb mus ua tshoob peb thiaj li yuav tsum coj ib tug mus ua tus nkauj nyab luag kom peb coj ob tug ntxhais rov qab los tsev es muaj khub li ntawd na. Thiab tsis tas li ntawd, yuav hais txog peb cov txiv neej txoj kev yuav niam yau. Qhov no thov txim ntawm cov nej cov ua niam tsev uas nej yeej muaj lub siab zoo siab loj siab dav thiab hlub tau kwv tau tij tau neej tau tsav. Peb cov txiv neej pheej yuav niam yau no mas yog vim thaum ntuj tsim teb raug huab tais ntuj muab Kaub Kim Yaj Laug los ua pob kws kov kaus thiab Nuj Sis Loob nkawd tus niam yau. Ces huab tais ntuj yeej hais tseg hais tias nej cov txiv neej muaj cai yuav niam yau no ces nim no peb cov txiv neej thiaj pheej yuav niam yau na. Qhov no mas yog hais li no nej txhob xav li cas, nim no tsuas yog dab neeg lawm xwb. Ces peb tej kev ua tshoob ua kos thiab kev yuav poj yuav sev, tsis tas li no, yog hais tias nim no tus tij laug tsis nyob lawm es pheej muab tus niam tij txis rau tus kwv los yog los ntsig txog ntawm zaj dab neeg hais tias thaum pob kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug thiab Nuj Sis Loob lawv los ua neej nyob rau hauv zos, ces Nuj Sis Loob txiv uas yog txiv xeev laus ruam ntse tsis npaum li cov niag neeg phem lossis yog cov niag neeg taug xaiv, thiab ho mus ntseeg cov niag saub dag cov niag saub kawm, ces nim no thiaj li muab Nuj Sis Loob thiab pob kws kov kaus thiab Kaub Kim Yaj lawv xa mus nyob rau tom hav zoov lawm, ces lawv thiaj tsis tau nyob hauv zos. Ces thaum ntawd Sis Nab yog Nuj Sis Loob tus kwv, Sis Nab kawm tiav los txog ces Sis Nab thiaj li npaj ntaj npaj hneev taug qab rov mus caum Nuj Sis Loob thiab pob kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj lawv rov qab los tsev. Tab sis mus caum caum tau ces huab tais ntuj thiaj nqis los, huab tais ntuj thiaj li hais tias, Sis Nab, koj yuav caum pob kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd ua dab tsi? Sis Nab thiaj hais tias, Txiv huab tais, nkawd yog kuv ob tug niam tij. Kuv tuaj no kuv tuaj caum kuv tij laug thiab kuv ob tug niam tij rov qab mus nyob tom zos xwb. Ces huab tais ntuj thiaj hais rau Sis Nab hais tias, Sis Nab, koj yuav tuaj ua cas tsis tuaj ntxov? Tam sim no lig rau koj dhau lawm, dhau caij dhau nyoog los ntev, koj tij laug mus ua tus me kab nqos vias rov qab los tsis tau lawm, ua tsis tau neeg rov qab lawm na. Tab sis tshuav koj ob tug niam tij uas koj puas hlub tiag? Sis Nab thiaj teb hais tias, Yog kuv niam tij ces kuv yuav hlub, kuv yuav coj mus nrog kuv nyob, kuv yuav saib yuav xyuas, tsis pub ntshaw teb ntshaw chaw, tsis pub ntshaw luag, tsis pub txom nyem, tsis pub quaj ntsuag. No ces huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces pob kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug, neb rov qab mus yuav Sis Nab na. Kuv muab neb yog Sis Nab ob tug niam tij ces muab neb txis rau Sis Nab es neb rov qab mus nrog Sis Nab ua neej nyob tom zos. No ces qhov no thiaj li hais tias, nim no yog niaj hnub tam sim no peb Hmoob txoj kev cai ces thiaj li hais tias yog tij laug tsis nyob lawm ces yuav tsum muab niam tij txis rau kwv. Mas yog qhov no na, es kuv hais rau nej sawv daws, ntuj tsim teb raug, huab tais ntuj yeej qhia los ua li ntawd, yog leej twg ho yog niam tij txiv kwv los kom ua ib siab sib hlub, yus txoj hmoo yeej los li ntawd na. Ces txuas ntxiv ntawm no mus kuv ho yuav piav zaj dab neeg paus kom ti ntsis rau nej mloog es zaj dab neeg ces hais yuav plam qee qhov lossis yuav qee qhov yuav tsis ntxaws. Tab sis kuv twb piav cov ntsiab lus ua ntej rau nej tas lawm ces nej yuav to taub zoo. Hnub txheej tshoj puag thaum ub, ntuj tsim teb raug, ntuj niam qhuav tau xya niaj teb niam qhuav tau xya xyoo. Yog vim huab tais ntuj yug tsis muaj tub, chim chim huab tais qaum ntuj siab, huab tais qaum ntuj tseg tau xya lub niaj, tseg tau xya lub xyoo tsis tso dej nag rau ntiaj teb, ntiaj teb niam qhuav qhuav me xyoob me ntoo, me dej me taws tu tag, av luaj tawg pleb nrees, ntiaj teb tsis muaj noj tsis muaj haus, tuag tuag tshaib tuag nqhis yuav tag lawm. Ces ntiaj teb cem cem, huab tais ntuj ua hnub ua hmo ces niam huab tais ntuj thiaj li hais rau huab tais ntuj hais tias, Koj txiv, Tsis txhob chim chim mog, ntiaj teb cem cem heev li, txawm yug tau tub txawm yug tau ntxhais los tus yuav hlub yus thiaj li yuav hlub xwb, tus tsis hlub yeej yuav tsis hlub, es tub ntxhais los yeej zoo ib yam. Es koj tsis txhob chim chim, kav tsij hu koj cov me ntxhais los muab koj cov hauj lwm rau koj cov me ntxhais coj mus ua, kom mus ua hauj lwm rau ntiaj teb, tib neeg ntiaj teb tau noj tau haus luag thiaj tsis cem cem mas koj txiv. No ces huab tais ntuj thiaj li tso tub mab tub qhe mus hu huab tais ntuj cov me ntxhais los txog ces tus me ntxhais hlob uas hu ua Nkauj Hnub no thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj hu peb los koj muaj hauj lwm dab tsi? Ces huab tais thiaj li hais tias, Cov me ntxhais na, kuv hu nej los ces yog kuv laus lawm, kuv yuav los so, kuv yuav tsis mus ua hauj lwm lawm, es kuv yuav muab kuv cov hauj lwm rau nej mus ua na, nej mus ua kuv cov hauj lwm os. No ces huab tais tus me ntxhais hlob thiaj li rov qab teb hais tias, Kuv txiv, yog li ntawd koj cov hauj lwm yog dab tsi, peb puas yuav ua tau? Ces huab tais qaum ntuj thiaj li hais tias, Cov me ntxhais, kuv cov hauj lwm ces tsis muaj dab tsi ntau, tsuas muaj peb txog xwb. Txoj thib ib ces yog nyob saum ntuj no ua ntuj kag ntuj tsaus rau ntiaj teb kom ntiaj teb pom kev mus ua noj ua haus thiab muaj caij los so los pw. Ho txoj thib ob ces yog mus nyob rau ib nta ntuj ua huab ua cua tso tshav tso nag rau ntiaj teb kom ntiaj teb muaj dej, kom ntiaj teb muaj nroj muaj tsuag, es ntiaj teb ua tau qoob tau loo noj kom ntiaj teb txhob tuag tshaib tuag nqhis xwb. Ho txoj thib peb ces vim yog kuv chim chim kuv tsis tso dej nag mus rau ntiaj teb tau xya lub xyoo no, ntiaj teb qhuav qhuav nkig nkuav tsis muaj nroj tsis muaj tsuag tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo tsis muaj dej lawm. Yuav mus nyob rau hauv ntiaj teb, thaum twg ntiaj teb cog qoob cog loo tas ces yuav mus hu kom ntiaj teb tej me qoob me loo tuaj. No ces nim no Nkauj Hnub thiaj li hais tias, Yog li ntawd es thaum twg peb mam li mus mas kuv niam thiab kuv txiv? No ces niam huab tais thiaj teb hais tias, Cov me ntxhais, kuv hais rau nej na, koj txiv wb tsuas yug tau nej hlob xwb, wb yug tsis tau nej laus. Es nej loj lawm ces nyias yuav mus nrhiav nyias noj, nyias yuav mus ua nyias hauj lwm, nyias yuav mus ua nyias ib lub neej, es nej mus thiaj tau zoo thiaj zoo nawb mog. Es nej txhob tu siab rau koj txiv wb. No ces Nkauj Hnub thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cia kuv nyob, kuv yog tus hlob es kuv nyob saum qaum ntuj no es kuv ua lub hnub uas ci rau ntiaj teb es kuv nyob ze kuv niam kuv txiv neb es kuv thiaj pab tau neb. Ces Paj Huab thiaj hais tias, Yog li ces cia kuv mus ua huab ua cua es kuv thiaj li mus tso nag rau ntiaj teb es kuv mus nyob ib nta ntuj xwb. No ces pob kws ua kauv kaus thiaj li hais rau huab tais tias, Kuv txiv, yog li ntawd thaum twg peb mam li mus? No ces nim no huab tais thiaj hais tias, Nkauj Hnub thiab Paj Huab, neb ces npaj tiav thaum twg mus thaum ntawd, vim yog ntiaj teb twb tshaib nqhis dhau lawm twb tuag yuav tu noob. Ho me ntxhais Nkauj Ntxawm, koj ces thaum twg nkawd mus tso dej tso nag rau ntiaj teb, ntiaj teb ciaj hav zoov hav tsuag, es ntiaj teb ua qoob ua loo, cog qoob cog loo yuav tuaj ces koj mam mus xwb, es koj mus ces koj mam mus ua tus me noog pob kws ua kauv kaus quaj hu ntiaj teb qoob loo kom qoob loo tuaj xwb nawb. No ces lawv thiaj li los mus ua lawv cov hauj lwm ces nim no thiaj muaj lub hnub nyob saum ntuj ci rau ntiaj teb, thiaj muaj cov huab thiab cov cua nyob rau ib nta ntuj los nag rau hauv ntiaj teb no, thiab thiaj muaj tus me noog pob kws ua kauv kaus thiab nyob rau teb chaws Nplog. Thaum huab tais ntuj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm yuav nqis los rau ntiaj teb ces nws thiaj li nug niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, yog li ntawd neb kom kuv mus nyob ntiaj teb, kuv tsis tau muaj txig muaj nkawm es kuv mus txog ntiaj teb kuv yuav mus nyob li cas? No ces huab tais thiaj li hais tias, Me ntxhais Nkauj Ntxawm, koj mus nyob ntiaj teb, koj mus ua tus me noog pob kws kauv kaus quaj hu ntiaj teb tej me qoob me loo, leej twg teb koj ces tus ntawd yog koj txij koj nkawm nawb. No ces pob kws kauv kaus thiaj los rau ntiaj teb ces los niaj hnub los quaj hu ntiaj teb tej me qoob loo rau qab teb, luag teb quaj quaj ces Kaub Kim Yaj Laug ces yog ib tug me ntxhais ntsuag nyob rau ntiaj teb no hu ua Me Yaj no ces, hu ua Me Kaub Kim Yaj no ces niaj hnub tuaj mus nthua pob kws lauj. Ces pob kws ua kauv kaus pheej los quaj quaj ces Kaub Kim Yaj thiaj seev hais tias, Ntuj, Me pob kws ua kov kaus, me pob kws ua kov kaus, koj niam yog neeg los yog dab, koj niam yog kooj los yog kab, cas koj puas muaj niam muaj txiv, cas koj niam niaj hnub los quaj me qab teb luag teb li no, koj yuav los mus ua dab tsi, koj puas muaj niam muaj txiv, cas kuv tsis muaj niam muaj txiv, kho kho kuv siab luaj no. Koj niaj hnub quaj yog lam mus tau es kuv nrog koj mus, me noog pob kws ua kov kaus no ces nws los seev seev li no ces pob kws ua kov kaus thiaj ya plaws los tsaws ntua ntawm nws xwb ntiag ua kiag ib tug me hluas nkauj zoo zoo nkauj ces thiaj hais tias, Leej nus, leej nus, kuv yog neeg, kuv tsis yog dab. Es ua cas hnub no koj teb kuv lawm ces koj yog kuv txij kuv nkawm es kuv los nrog koj nyob ua txij ua nkawm nawb. No ces Kaub Kim Yaj Laug thiaj hais tias, Tus me niam laus, ua cas koj thiaj hais li koj? Kuv twb yog tus poj niam thiab es wb ua txij ua nkawm tsis tau os. Nim no kuv twb yog tus poj niam thiab kuv tsis nrog koj ua txij ua nkawm. Ces pob kws ua kov kaus hais tias, Ntuj, me leej nus, txhob dag li koj mas. Kuv txiv twb hais tias leej twg teb kuv ces tus ntawd yog kuv txij kuv nkawm no ces zaum no koj teb kuv lawm ces koj yog kuv txij kuv nkawm, kuv yuav los yuav koj nawb. No ces Kaub Kim Yaj Laug rov qab hais tias, Wb ua txij ua nkawm tsis tau tiag tiag, vim kuv twb yog tus me ntxhais ib yam li koj thiab xwb. Ces pob kws ua kov kaus hais tias, Koj txhob dag mas, koj yeej yog tus txiv neej xwb. Ces nkawd sib cav sib cav ces Kaub Kim Yaj Laug thiaj hais tias, Tus me niam laus, yog koj tsis ntseeg ces cia kuv muab puav pheej rau koj saib es koj thiaj paub hais tias kuv yog poj niam. No ces pob kws kov kaus thiaj tias, Yog li ces muab los muab. No ces Kaub Kim Yaj Laug thiaj tias, Koj mloog kuv hais na, txiv neej li txiv neej plaub hau luv, poj niam li poj niam plaub hau ntev, koj thiab kuv wb plaub hau ntev na. Txiv neej hais lus laus, poj niam hais lus soob, ces koj thiab kuv wb hais lus soob. Txiv neej tsis muaj xub ntiag, koj thiab kuv wb muaj xub ntiag, ces kuv yog poj niam li koj. Txiv neej tsis hnav tiab sia sev, poj niam thiaj hnav tiab sia sev, ces kuv hnav tiab sia sev ib yam li koj, ces kuv yog poj niam ib yam li koj los mas, es koj tsis paub los ua cas no ces pob kws kov kaus thiaj li xyu ib suab hais tias, Ntuj, cas tseem yog tus poj niam thiab os no ces huab tais ntuj hnov ces huab tais ntuj thiaj nqis kiag los hais tias, Me ntxhais, koj los lawm txog tav ntuj no, yog muaj xwm txheej muaj teeb meem dab tsi rau koj es hnub no koj ho hu kuv? No ces pob kws ua kov kaus hais tias, Kuv txiv, koj hais tias kom kuv los ua hauj lwm nyob rau hauv ntiaj teb no los quaj hu ntiaj teb qoob loo es leej twg teb kuv ces tus ntawd yog kuv txij kuv nkawm na. Ua cas hnub no Kaub Kim Yaj teb kuv es Kaub Kim Yaj tseem yog tus poj niam thiab, yuav ua li cas? No ces huab tais thiaj tias, Me pob kws ua kov kaus, me ntxhais nkauj ntxawm, koj mas hmoov zoo kawg. Kuv qhia rau koj na, ua txij ua nkawm nrog txiv neej ces tsis zoo, ua txij ua nkawm nrog poj niam es thiaj li zoo nawb mog. Txiv neej li txiv neej muaj kev txhawj xeeb kev nyuaj siab hlob hlob, koj mus ua txij ua nkawm nrog txiv neej ces koj yuav mus txais tau luag tej kev txhawj xeeb kev nyuaj siab, ces thaum ntawd koj yuav txom nyem, koj yuav ua tsis tau koj tej hauj lwm. Es yog koj mus ua txij ua nkawm nrog tus me poj niam ces poj niam li poj niam tsis muaj kev txhawj xeeb, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi ces neb yog ob tug me ntxhais neb ua txij ua nkawm neb mus nyob ua ke thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Cia kuv muab tus me tis noog no rau Kaub Kim Yaj, thaum twg neb yuav mus hu qoob loo ces Kaub Kim Yaj ua tus me noog thiab neb mus hu qoob hu loo kom ntiaj teb tuaj xwb. No ces huab tais ntuj thiaj muab tau ib tug me tis noog rau Kaub Kim Yaj, ces nkawd thiaj li mus ua txij ua nkawm mus nyob ua ke. Ces nim no nyob rau teb chaws Nplog ces yog pob kws ua kov kaus quaj thaum twg ces Kaub Kim Yaj Laug thiaj teb, Kaub Kim Yaj Laug quaj thaum twg ces pob kws ua kov kaus teb na. Qhov luag hais tias mus ua txij ua nkawm nrog txiv neej ces txiv neej muaj kev nyuaj siab hlob hlob, yuav mus txais tau luag tej kev txhawj xeeb kev nyuaj siab no ces yog mus ua txij ua nkawm nrog txiv neej ces yuav muaj me tub me nyuam, muaj tub muaj ki ces yuav muaj kev txob txhawj kev nyuaj siab os. Ho yog tias mus ua nrog tus me poj niam ces nkawd thiaj yog ob tug me poj niam xwb ces tam sim no nyob rau teb chaws Nplog ces thiaj tsis muaj leej twg pom Kaub Kim Yaj Laug thiab pob kws ua kov kaus nkawd lub zes, Nkawd yog ob tug me ntxhais xwb ces nkawd tsis ua zes, nkawd tsis muaj me nyuam no na, dab neeg hais li ntawd na. Ces nkawd thiaj li mus nyob tom hav zoov ces mus nyob nyob ces mus hu hu ntiaj teb qoob loo ces nkawd pheej los nyob ntawm kev muaj ib txoj hmab zoo zoo ua viav vias, nkawd pheej los ua viav vias ces Nuj Sis Loob mus kawm txuj kawm ci tiav los rov qab los mus nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb ces Nuj Sis Loob niaj hnub tuaj ces Nuj Sis Loob pheej hais hais zaj tshoob taug kev tuaj ces nkawd hnov ces nkawd khiav lawm. Ces Nuj Sis Loob tuaj txog ntawm txoj viav vias ua cas hneev taw tshiab khiv, txoj viav vias tseem co co ho me nroj qaug loo qaug luas rau qhov txhia chaw ces Nuj Sis Loob hu hu hais tias leej twg, leej twg nyob ntawm no khiav lawm, cas khiav nkaum kuv lawm, txhob khiav, tawm los muaj lus dab tsi los peb tham, txhob txaj muag, kuv yog Nuj Sis Loob, kuv tuaj mus ua teb xwb no los tsis hnov leej twg teb, tsuas hnov Kaub Kim Yaj Laug thiab Pob Kws ua kov kaus nkawd quaj quaj rau puag tim roob lawm xwb. Ces Nuj Sis Loob thiaj li hu hu tsis muaj neeg teb ces Nuj Sis Loob mus lawm. Hnub tom qab Nuj Sis Loob rov qab tuaj, Nuj Sis Loob ho tshuab tshuab raj tuaj mus, tuaj mus txog ntawd los kuj pom muaj neeg nyob ntawm txoj viav vias khiav lawm ua viav vias co co cia ntawd xwb, Nuj Sis Loob hu npaum li cas los kuj tsis tawm los thiab. Ces hnub thib peb ces Nuj Sis Loob thiaj tuaj mus ces tshuab tshuab qeej taug kev tuaj mus. Ces nkawd hnov nkawd kuj khiav lawm thiab ces Nuj Sis Loob rov qab tuaj txog qhov qub chaw los kuj zoo ib yam li qub, txoj viav vias tseem co co ua si me nplooj qhua ntxeev dawb vog, me nroj qaug loo rau ub rau no, ho txoj viav vias tseem co co, Nuj Sis Loob hu hu los kuj tsis hnov leej twg teb, tsuas hnov Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd quaj quaj rau puag tim roob lawm thiab xwb. Ces hnub thib plaub ces Nuj Sis Loob tuaj ces Nuj Sis Loob thiaj li maj mam tuaj nyas seb yog tus sim zeej dab tsi pheej los nyob ntawm kev nkaum Nuj Sis Loob no ces Nuj Sis Loob thiaj li tuaj xauj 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 na, o, yog Kaub Kim Yaj Laug thiab Pob Kws kov kaus nkawd ob tug me ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj los ua si ntawm txoj viav vias lauj. Ces Nuj Sis Loob saib saib, o, niam zoo xob zoo xuas, zoo cuag Xeev Laus lub qub txhu, zoo tas los zoo thiab, zoo cuag Xeev Laus lub qub ntsiab ces saib saib txaus ces Nuj Sis Loob thiaj tawm plaws los hais tias, ob tug leej muam, yog neb xwb ua cas neb niaj hnub khiav nkaum kuv na no ces Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd thiaj txia kiag ua ob tug me noog ib tug ya rau ib sab kev lawm ces maj maj ces Pob Kws ua kov kaus txoj siv ceeb thiaj li khuam kiag rau ntawm tus hmab ces thiaj plam plaws rau ntawd ces Nuj Sis Loob thiaj paub hais tias ob tug me noog quaj quaj ntawd yog ob tug hluas nkauj no xwb lauj no ces thiaj li khaws tau txoj siv ceeb ces tsis mus ua teb ces thiaj rov qab los mus npaj ntaj npaj hneev ces huab tais thiaj hais tias, me tub, ua cas hnub no koj twb mus ua teb lawm koj tseem rov qab los ho hov ntaj ntawm koj no ces Nuj Sis Loob hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv mus ua teb lawm tiag tab sis hnub no kuv zoo hnub zoo nyoog kuv xav sim ntaj sim hneev tom teb kuv thiaj rov qab los npaj ntaj npaj hneev xwb no ces huab tais nkawd xav hais tias nyaj yog tiag no ces nkawd thiaj tias yog mus sim ntaj sim hneev seb ua tib zoo saib tsam raug tib neeg os no ces Nuj Sis Loob tias ua li los mas no ces Nuj Sis Loob thiaj li mus caum Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd lauj. Ces mus caum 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 tau peb lub xyoo ces Kaub Kim Yaj Laug thiab Pob Kws ua kov kaus nkawd tsis tau kev mus hu ntiaj teb qoob loo ces ntiaj teb qoob loo ho tsis tuaj ces ntiaj teb cem cem thiab lauj. Ces cem cem ces Pob Kws ua kov kaus thiaj tias Kaub Kim Yaj, yog wb tsis nres tos nrog nws tham saib nws yuav xav tau dab tsi ces ntiaj teb cem dhau lawm ces ib me ntsis kuv txiv ho yuav rov los cem wb thiab ces cia wb nres tos nrog nws tham saib nws ho yuav hais li cas, nws muaj dab tsi nws thiaj yuav caum wb ua luaj no ces hnub ntawd nkawd thiaj li nres tos Nuj Sis Loob ces Nuj Sis Loob mus txog ces nkawd thiaj li hais tias yog ua li cas Nuj Sis Loob thiaj caum nkawd no ces Nuj Sis Loob thiaj thau txoj siv ceeb los hais tias txoj siv ceeb no yog leej twg txoj ces leej twg yog kuv poj niam lawm xwb, kuv caum tus ntawd ua kuv poj niam xwb no ces Pob Kws ua kov kaus thiaj tias koj tsis muaj cai muab txoj siv ceeb ntawm koj coj los yuam kuv li koj no ces Nuj Sis Loob thiaj hais tias kuv tsis muaj cai tab sis saib leej twg xub tau puav pheej ntawm koj dua kuv lawm mas, yog muaj leej twg xub tau puav pheej lawm ces tso koj mus, yog tsis tau muaj leej twg xub tau puav pheej kuv xub tau xwb ces koj yog kuv poj niam lawm xwb no ces Pob Kws ua kov kaus thiaj hais tias yog li ntawd koj tsis ntshai kuv los? Nuj Sis Loob tias kuv tsis ntshai no ces Pob Kws ua kov kaus thiaj li tib laig xob tsaus ntuj ti nkaus hauv ntiaj teb av zeeg pes tshaws ua me nplaim taws cig liab pes vog qhov twg los Nuj Sis Loob hais tias koj ua npaum koj los yog kuv tsis ntshai, vim qhov koj ua xwb koj twb tsis tua kuv ne. Ces pob kws ko kaus tas tswv yim ces pob kws ko kaus thiaj tias ntuj ntuj, los ua neeg nyob ntiaj teb cas yuav mus nyuaj siab tag npaum no ntuj no. Ces huab tais ntuj hnov ces huab tais ntuj thiaj nqis kiag los hais tias ua yog vim li cas koj los txog tav ntuj no neb ho rov qab hu kuv no. Ces pob kws ua ko kaus thiaj hais tias kuv txiv, wb los hu ntiaj teb qoob loo txog tav ntuj no los tau peb lub xyoos no wb yeej tsis tau kev hu vim Nuj Sis Loob pheej caum wb, wb khiav khiav txog hnub no wb khiav tsis tau lawm ces wb thiaj tos nrog Nuj Sis Loob tham. No koj los lawm ces thov koj pab hais kom Nuj Sis Loob txhob caum caum wb lawm no. Ces huab tais ntuj thiaj hais tias Nuj Sis Loob, yog vim li cas koj thiaj caum pob kws ua ko kaus nkawd? Ces Nuj Sis Loob thiaj hais tias txiv huab tais, kuv caum nkawd no kuv tsis ua phem, kuv caum nkawd kuv ua nim no caum nkawd ua kuv poj niam xwb, vim kuv twb tau nkawd txoj siv ceeb, nkawd twb muab puav pheej rau kuv lawm kuv thiaj caum nkawd. Ces thiaj thau txoj siv ceeb rau huab tais saib, ces huab tais thiaj li hais tias me pob kws ua ko kaus, txoj siv ceeb ntawd yog koj txoj ces hnub no Nuj Sis Loob tau koj puav pheej lawm ces koj mus ua si Nuj Sis Loob poj niam na, es koj mus nrog Nuj Sis Loob nyob na mog. Es Nuj Sis Loob tau koj puav pheej lawm ces koj mus ua Nuj Sis Loob poj niam no. Ces pob kws ua ko kaus thiaj hais tias kuv txiv, ua cas koj thiaj hais li koj? Koj twb hais tias muab Kaub Kis Yaj Laug txi rau kuv ua txij ua nkawm es wb ob tug poj niam nyob, es wb thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab, es hnub no koj ho muab kuv txi rau Nuj Sis Loob es tshuav Kaub Kis Yaj ne, Kaub Kis Yaj ho yuav ua li cas? Huab tais thiaj hais tias cia muab me Kaub Kis Yaj mus ua Nuj Sis Loob neb tus me niam yau, es nej sawv daws mus ua niam hlob niam yau mus sib hlub, es mus nyob lawm tom zos, mus ua neej lawm tom zos na no. Ces thiaj li muab Kaub Kis Yaj thiab pob kws ko kaus nkawd ob leeg ua Nuj Sis Loob poj niam, ces Nuj Sis Loob thiaj coj tau ob tug poj niam los nyob hauv zos zoo zoo nkauj tas siab lauj. Ces thaum ntawd Vam Tsuj thiab niam Vam Tsuj nkawd muaj ib tug ntxhais hu ua Maum Taub no ces niam Vam Tsuj mas nyiam nyiam Nuj Sis Loob tab nrhiav lub tswv yim kom tau Nuj Sis Loob los ua nws tus vauv, los yuav Maum Taub los ua nws tus vauv xwb ces niam Vam Tsuj nkawd thiaj li mus dag rau txiv huab tais hais tias nkawd niam pom Nuj Sis Loob ob tug poj niam mas yog dab, nkawd los ntsib nram kev mas niam txia kiag ua ob tug dab dua tom hav zoov lawm. Yog hais tias xeev laus tsis ntseeg ces kom xeev laus mus saib lawm tom saub Plhoj Taub, yog neeg thiab yog dab los xeev laus thiaj paub no. Ces niam Vam Tsuj nkawd thiaj mus ntiav saub Plhoj Taub ces xeev laus thiaj mus saib tod ces saub Plhoj Taub thiaj li hais tias, saub Plhoj Taub thiaj li hais tias, Au, xeev laus, koj ob tug nyab no mas yog dab tiag tiag nawb, koj yuav tau muab xa rov qab mus lawm tom hav zoov. Yog koj tso los nyob rau hauv zej hauv zos no ntev xyoo, es qoos txha ces yuav noj zej noj zos noj teb noj chaw noj tib neeg, thaum ntawd yuav ua teeb meem loj rau koj nawb. Qhov tseeb tshaj plaws kuv hais rau koj hais tias pob kws ua kov kaum tsis muaj ib tug neeg paub hais tias pob kws ua kov kaum nyob hauv lub ntiaj teb no los nyob qhov twg, nyob nyob cia li tawm tom hav zoov los xwb. Qhov thib ob, Kaub Kim Yaj Laug nws twb ploj nws lawm tau muaj rau xya lub xyoo, xyov nws ua tsov qub tsov qua ua dab tsi lawm twb tsis paub, ua cas hnub no ho tawm rov qab los ces yog dab lawm xwb na. Mas hais li no rau koj, koj yuav tau muab koj ob tug nyab xa rov mus pov lawm tom hav zoov, lwm hnub thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj na. No ces xeev laus thiaj li los txhij tub mab tub qhe muab Kaub Kim Yaj Laug thiab pob kws ua kov kaum nkawd xa rov mus tom hav zoov ces Nuj Sis Loob thaiv thaiv tsis tau ces txog qhov kawg ces lawv muab nkawd ntes tau xa pov rov rau tom hav zoov lawm lauj. Ces chim chim Nuj Sis Loob siab, Nuj Sis Loob thiaj li caum nkawd qab mus ces caum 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 ces thiaj mus caum tau nkawd ces nkawd thiaj rov qab hu huab tais ntuj ces huab tais ntuj thiaj nqis rov qab los ces huab tais ntuj, Nuj Sis Loob thiaj hais rau huab tais ntuj hais tias kuv txiv, vim tib neeg ntiaj teb lub siab phem phem, tib neeg ntiaj teb tsis yuav peb, muab peb xa pov tom hav zoov, hais tias Kaub Kim Yaj Laug thiab pob kws kov kaum nkawd yog dab, tsis yuav nkawd nyob tom zos, muab nkawd xa pov tom hav zoov no ces kuv thiaj li caum nkawd qab tuaj. Pob kws kov kaum thiab Kaub Kim Yaj nkawd yog kuv ob tug poj niam ces nkawd nyob qhov twg kuv yuav nyob qhov ntawd, kuv tsis rov qab lawm thiab no ces Huab tais thiaj hais tias yog li ntawd ces tib neeg ntiaj teb lub siab phem dhau lawm ces ua li no na me Nuj Sis Loob na, kuv muab koj ua tus me kab nqos vias txog lub cuaj hlis ntiaj teb ua qoob ua loo tag los nyob hauv tsev lawm xwb ces koj mus quaj hu tib neeg ntiaj teb kom ntos ntaub ntos xov thiaj muaj ntaub muaj xov hnav no na. Es koj mus hu ntiaj teb ntos ntaub ntos xov ces koj mus hu li no, koj mloog zoo zoo os, koj mus hu tias, vias nqo, vias nqo, vias nqo, vias nqo no na. Ces hu li no ces hu hais tias kom ntiaj teb muab rab nqos tib viag rau tod tib viag rau tod thiaj li ntos tau daim ntaub coj los xaws ua khaub ncaws hnav no. Es txog lub cuaj hlis ces koj mam mus hu xwb, ho Kaub Kim Yaj Laug thiab Pob Kws ua kov kaus nkawd ces txog lub plaub hlis tsib hlis ntiaj teb cog qoob cog loo ces nkawd mus hu ntiaj teb qoob loo li qub, cia nej nyob nej tom hav zoov no no ces thiaj li muab Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd rov qab mus ua ob tug me noog. Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug ho muab Nuj Sis Loob mus ua tus me kab nqos vias, Nuj Sis Loob thiaj li mus quaj hu ntiaj teb ntos ntaub ntos xov ces lawv thiaj mus nyob tom hav zoov lawm lauj. Mus nyob nyob, sim nab sim nab ces sim nab yog Xeev Laus tus tub ntxawg yog Nuj Sis Loob tus kwv, ces sim nab mus kawm txuj kawm ci tiav los txog ces sim nab thiaj li los nrhiav sim nab ob tug niam tij thiab tus tij laug ces sim nab niam thiaj qhia rau sim nab hais tias koj txiv lawv muab Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd xa rov mus pov tom hav zoov es Nuj Sis Loob caum qab lawm ces Nuj Sis Loob yeej tsis los lawm txog tav ntuj li no no ces sim nab chim chim ces sim nab thiaj li npaj ntaj npaj hneev ces lawv lawv qab mus caum lawv ces thiaj li rov qab mus caum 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 ces Kaub Kim Yaj Laug thiab Pob Kws ua kov kaus nkawd khiav tsis dhau ces nkawd thiaj li nres tos sim nab ces nkawd thiaj li nug sim nab ces niam sim nab thiaj hais tias neb yog kuv ob tug niam tij kuv thiaj tuaj caum neb, kuv coj neb rov qab mus tom tsev xwb no ces Pob Kws ua kov kaus thiaj li hu huab tais ntuj hais tias ntuj ntuj, ua cas tib neeg ntiaj teb no lub siab yuav phem ua luaj, nyob tom zos xwb los tsis tau zoo nyob, tuaj nyob tom hav zoov, rov qab los nyob tom hav zoov no los tseem tsis tau zoo nyob qees thiab ntuj no ces huab tais ntuj hnov huab tais ntuj thiaj nqis los ces huab tais ntuj thiaj los nug hais tias sim nab, yog vim li cas hnub no koj thiaj ho tuaj caum Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd thiab? Ces sim nab thiaj li hais tias txiv huab tais, nkawd yog kuv ob tug niam tij es kuv tuaj caum nkawd ces kuv yuav caum rov qab mus nrog kuv nyob lawm tom zos, es kuv caum mus nrog kuv nyob ua ke kuv thiaj saib xyuas cuag no ces huab tais thiaj hais tias sim nab, yog koj hais tias nkawd yog koj ob tug niam tij no koj puas hlub thiab? Yog koj hlub tiag ces kuv muab txis rau koj ua koj ob tug poj niam koj coj rov qab mus hlub na. Ho ntawm koj tij laug ces twb dua caij dua nyoog los lawm ntxov, nws twb mus ua tus me kab nqos vias ntev ntev lawm ces nws rov qab los ua tsis tau tib neeg lawm, koj coj nkawd rov qab mus nyob lawm tom zos na no ces nej rov mus ua neej rov mus sib hlub no ces sim nab thiaj li coj Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd rov qab los nyob tom zos ces lawv thiaj rov los ua neej ces nkawd thiaj li los yuav tau poj niam rau tub ntsuag uas yog nim no Kaub Kim Yaj Laug tus nus thiab yuav tau poj niam rau sim nab ces Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd thiaj li hais rau sim nab hais tias sim nab, wb rov qab los tsa koj ua neej, los tsa tub ntsuag ua neej, es neb ob lub neej zoo lawm ces wb yuav rov qab mus ua wb txoj hauj lwm nyob tom hav zoov ua tsis tau tag, wb yuav rov qab mus nrog Nuj Sis Loob nyob, nej ua neej nej nyob nej sib hlub nawb mog no ces Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd thiaj li rov qab ces lawv sib qawg quaj sib qawg quaj thiaj xa Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug nkawd mus txog tom hav zoov ces nkawd thiaj rov qab mus txia ua ob tug me noog ya rov qab mus ua me noog Pob Kws ua kov kaus nyob rau tom hav zoov lawm. Nim no teb chaws Nplog ces peb thiaj tseem tshuav tus me noog Pob Kws ua kov kaus thiab Kaub Kim Yaj Laug niaj hnub quaj nyob tom hav zoov thiab tus me kab nqos vias quaj hu ntiaj teb ntos ntaub ntos xov ces tseem nyob rau teb chaws Nplog na. Ces zaj dab neeg no hais los tso tseg li no lawm xwb. Yog hais tias leej twg ho paub zaj dab neeg no zoo tshaj kuv qhov kuv paub no los thov zam txim txhob xav li cas, ho yog hais tias ho tsis tau muaj leej twg paub es tsuas yog kuv hais tawm xwb no los sawv daws lam khaws cia coj mus mloog coj mus kawm ua ib qho dab neeg cia. Yog hais tias xav paub ntau tshaj qhov no thiab no los ho mus yuav daim movie pob kws ua kov kaus coj los saib. Es peb daim movie pob kws ua kov kaus ces peb yeej xab dees rawv nraim zaj dab neeg no es zoo saib tshaj plaws txhua zaj dab neeg txhua zaj movie tag nrho na. Zaj movie pob kws ua kov kaus yog ib zaj dab neeg tseem ceeb rau peb lub neej puag thaum ntuj tsim teb raug los. Ho mus yuav zaj movie pob kws ua kov kaus coj los saib thiab kom nej haj yam paub thiab haj yam to taub zaj dab neeg no txuas ntxiv mus nawb mog. Ces peb sib ntsib li no, nyob nyob yog muaj lwm zaj dab neeg no los peb mam ho rov qab los hais rau nej mloog dua. Ntawm no kuv yog Nom Vaj Vwj nawb.